Ӕнӕбары сӕ цӕрӕнбынат чи ныууагъта, ахӕм 600 адӕймаджы ивгъуыд аз Цӕгат Ирыстоны райстой цӕрӕнбынаты сертификаттӕ. Уый къухы бафтыд сӕрмагонд паддзахадон программӕйы руаджы. Ног хӕдзӕрттӕ самал кӕнын сӕ бон у 633 бинонтӕн. Ацы хъуыддагӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 2 миллиард сомы. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ӕнӕбары сӕ цӕрӕнбынӕттӕ чи ныууагъта, уыцы адӕмӕн ацы аз дӕр хъӕугӕ хуыз ракӕндзысты. Если сравнивать Ивгъуыд азтимӕ абаргӕйӕ хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аивта. 2010 азы цӕрӕнбынаты сертификаттӕ райстой 570 бинонтӕ. 2010 азы ацы фарстайӕн рахай кӕндзыстӕм 2 миллиарды ӕмӕ 305 милуан сомы. Ног хӕдзӕрттӕ райсдзысты 805 бинонтӕ. Ацы хъуыддаг райрӕзтыл дарддӕр дӕр архайдзыстӕм. Ӕнтыстдзинӕдтӕ нӕ къухы ӕфтынц республикӕйы хицауады руаджы. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад ӕппӕт хъӕугӕ ӕххуыс дӕр нын кӕнынц.